cada vez más, increasingly more. Cada vez menos, increasingly less. Eres cada vez más guapa. You are increasingly more beautiful. Él trabaja con cada vez menos esfuerzo. He works with increasingly less effort. ¿Me entiendes cada vez menos? Do you understand me increasingly less? Tienes que estudiar cada vez más. You have to study increasingly more. Es cada vez más difícil. It's increasingly more difficult or it's increasingly harder. Es cada vez más fácil. It's increasingly easier. Él está cada vez peor y ella está cada vez mejor. He is increasingly worse and she is increasingly better. Knock knock. ¿Quién es? Who is it? No soy yo. It's not me. ¿Son mis amigos? Is it my friends? No son ellos. It's not them. Puede que sea mi madre. It might be my mother. Sí, es ella. Yes, it's her. ¿Sois vosotros mamá y papá? Is it you, mom and dad? Sí, somos nosotros. Yes, it's us. To be para explicar nuestra historia. ¿Quién eres? Who are you? ¿Quién soy? Who am I? Soy profesor. Soy neoyorquino. I'm a teacher. I'm a New Yorker. ¿Quiénes son? Who are they? Son mis amigos. They're my friends. ¿Quién es ella? Who is she? Es mi esposa. She's my wife. Entonces, para contar nuestra historia, lo normal. I am, you are, he is, she is, they are, we are. Pero para identificarnos, it is más el objeto. It's me, it's you, it's him, it's her, it's them, it's us.